Emisangirikano ya gisiasa, brand activation, ose emisangirikano ya cooperative egatiye chirudisho chinde chinyinge. Bono nigo twakoletere track yibwateli bagaliya eyekerero na bwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryogiriya nigo liri ya kigima eriri chunjugire ligo kwana nechinguru na bwigo likira bantabange nigo babwata chi DJ Janjire chi MC na bwigo track yana boko jitumika asaba korera live performance nigo tokurwa obukoriri wito chinsemo na Bono, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi emergency ya Kenya. Street ya goteka babuna street endeyonsi chingaki obunjeli bwago nebyasara byakinirwe aka esimu gwetera namba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange. Ne aino munchile na nutagite ko igendereria na bwigo gukinya ebyasara byaho eri onyore efaida Bono tuichana ebe norogongo rwa gusyuri guseti nsemo chinde ebe ni supermarket utagite koreria wholesale eduka chisukuru chinyagitari chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obusombi bwika chi event unabono elia catering egati chinde twakere esimirero wetera asinamba 0741499726 gosi 0704765412 wigo nabukututalira asichabizi chetu imiyo muchobusongo asamagacho Auru Towers milongo litangani mbarabali na AM Taylor kose ebengi ya Kenya Women kimya obunchili bwao na Getembe TV rero Getembe Television Network ikinye kiunga kia mamagusi. Chitariki na mirongo hebere na ya mumutinyi no yo gatano mwaka no yo wechirubira mirongo hebere ne tano nomo manchumu ligerinde no kwege nambiyole andonsi asole na gukwanire abo yo kwaligane kwanyora mangana maye yekyonga chinsebere cyabona butiko eliterana isara sinyakunde sense milima nyiryo nigo hale Wilson makoliri tangani anegati ali kwaligane tia sinchira yo wenge. Nimbwate balance yakerangwa kakiro mwaka nkwerwanirira igonkoru 200 ika na skuru ale ne private ngote mase nkonyara bokumatindi koria unandega no nyumba na echumbiero yamate korwa sensemo ya magwa wa North Mogirango Nyamira kosabo bokonyi helio mwanobo hagenderelie na masomo ya yobonyagitari. I stood with the president and asked about the coolers. Then he ordered that the coolers would be delivered before June. Thank you so much, my PS. Abalemi bamubere Nyamira konyora chikula ejo kira chikoba konya kwegendereri no bulimi bwabo bwa mabere. Okene tiomoro ndara omuyiburi bwe sukuru yeke mureko. Amaene pia bana ba minto bachandegete sikoga bakori bibarua bona areta banga kurchinso bona tusinyana kitokora. Abamenyi ba kemureko bo machoge barabuga korokorobekana kwe murunganeli hobora yubobe bwe bungeyo.
Go chake hekiunga chinsebire ni go msiwe wadi ya bino muske Steve Arika na bobisabike ganja KNCT CCF kurwase hebunge ya Nyaribari chache wakura wana Sevania Utundo igomo basolero bacha kibeno murubiri oboko gendererwa kwa magachi yesukuru yokwena na magelio yobonyagitari KMTC asense moya ibino magega ya magacha yo gotine na semia ketano nomo haitire ukwana chingeke icho ni gobamenta buna egetambukerekiga Gichigo konya suko kini bunge yo na gukini birengo bya masomo muri kitu Daniel Untiri arobotirwa sinchira yo wikirano magega yugo kwama magachaiga kuri umwaka w'ekiribebere na 20 eskuru yoko na megelio y'obonyagitari KMTC asorosagia rwibino litukulia lero amagacha yu niga kwamurwa magega ya magachaiga kwanano gochasoma contract muya acha kabene litukulia lero na arachikwira emetinye neyoka erebosio igo twachirega bune committee ya CDF aso kwandova a project ya Ibeno KMTC Avanta tente venga ekero mheshimiwa Chanda Sweta visi 2022 a project ya linge stalled lakini we thank God ndibona yango cha Katolika Nyagacha kurengana no tundo ikirete okwama kwa magacha iga nikina kyalinga sikigambiro nabono mbachiko ni kya buna magacha iga airire hasi chingaki chibwenerete KMTC iga ya chagete 2015 nande yara beire kebwata mangana yara mange njabwate no nyane bina byalenge koti lakini rende etogwakero mheshimiwa itumbia mono asomo kyanyare ko bakakora na gotema na korenga e project yiga yagenderere na koera in fact otumire no nyane chibesa chiaye asingenjo yokugambe kina kyalenge koti ekikyabe tune chi contractor asingenjo yogotakanwa igoro ye project yiga lakini rere tu achirega iga tole na contractor asingenjo yokuandover e project yiga eri inde chake koba kego korekana igo twa nyere iria contractor nabo igo nenya gitari bali ni church asinginjo yokurigeringa e project yege ya korekanira bwango mono na yaerire igo to expected ngonye konyarekana omwako gocha abana ba KMTC na barabanya ko bagosoga gaiga asinginjo yo masomo na gokonya community nabo igo na gokonya nyagitari yega asense mwae mwa MCA bobodiga muske Steve Arika yagokera egetambukireke ubore boigo amabaga yechigase iga aine no sabasaye batabwatimiremo kobakonya konyore ngeria kwegendereria ngwakero mushimi wito zairi jana ngambi yamano aso koigwa ebirero byeito n'abantu baibeno na kisi county ngima na Kenya ngima aso ko ranga chibasa chatokire cyokora KMTC yega igo ngotebi nabalirende konyamugwa komuntu agente kenge ko bana ndi chaka wa komuntu ngabono kyabeire contractor namachikale egasi yugoja kuliku qualification intangani toba molebi qualification ya kabiri otokero mate kyokora lakini olo tamate kyokora nabagocha chigasi ninjiro cyo koboko umuntu obwate chinguru cyo kulika na contract okulika sabantu reto bad experience atumia abantu be kenyoro gaiga nkuriboterega tasini kyagatembe kurega ibino imeye bunge ya Nyaribari chache ase county ya Kisii ritrani nguruko Daniel Untiri Biamuno mulikito Daniel Untiri hasorobotiru mulike botamba se wizara yetu go Jonathan Mweke ulikura se wizara yobwereri Steve Isabuke Joseph ni mwana wa homo director Kenya Dairy mono mujumbo West Mugirango Steve Mugaka ituko lya rero niko bara umuyega bwo kubwato kachikura okyase chigwadi himeye county ya Nyamiro muyega kolekana ase gwade ya Gesima no muyega ikaranwa na barai be serikali obatogi getambukero ase basyo libuna heyene gati yechira kiro murai wense anyarete gakulira bananche ulikotobol kapukara orobotura senchira yo wekira no musangerekano yigaho nyarako bawikiranwamo nabaliki babatambengo kwanira Jonathan Mweke Steve Isabuke mu director Josephine Manwa ujumbe borongorwa ebunga ya West Mugirango Steven Mugaka gati y'abarayibande kurwase county amune serikali nene au bekirana kubatoka chikula isano ulichia asinsemu imeye county ya Nyamira. Kusema ni asanti kwa wengi wetu kufika hapa siku ya leo ili kutuletea kulas. Unapoendesha hii mambo kama hii ya kupatia hawa kula na sisi bodaboda na hawa vijana siku moja mtupangie na mheshimiwa hapa tufanyie hawa vijana wetu at least empowerment. Leo tumekuja kusindikiza wakulima na tumewasindikiza kwa Mungu.
kulingana na mwenyekiti wa kaunti ya Nyamira nsi mawaziri wa mang'ana yobuli mikurase serikali ya kaunti ya Nyamira Musubati Peri Soroko igabateri na serikali ya kaunti ya Nyamira yago kirige tambukire kiga yendo kulingana na munero ya tebringa emitambukiro ya bwate yokinya ligasajya mabere nigo kiratkunyara kabaga kubekyo gukonya ocyase abananchi. We've seen it, milk production equal. We say an average of around 5 liters per cow, but we are working towards 10. What we've done, tumefanya maneno kama synchronization ndio to improve our breeds, and pia tunawaambia wakulima wapande nyasi. Numero bulikolena namo na abaliki abega batambase chuwizare chigamo na abarebeke na sajega batabire negati yebitambukiro bya serikali nene yagenda ko babikolera abakenya chira ebyo bayikenera me county ya Nyamira asubwa bayarede emero bya serikali bwate cyase bamenyi barabangorega. I work for the Ministry of ICT and our side is digitizing mambo ya computers. So we are very busy bringing the digital cable across, including Nyamira. There is a center of excellence coming up at Nyamira town, and almost all the government institutions, the DCCs, CC, and all the hospitals are being connected. And of course, the markets will also be connected. We are doing all those to bring development closer to our people. I stood with the president and asked about the coolers. Then he ordered that the coolers would be delivered before June. Thank you so much, my PS. Kwa hii programu yetu ya dairy, Mheshimiwa Rais amefanya maneno ya dairy ikue programu yake ya priority, kama kahawa, kama sukari, kama majani chai, kama mchele. Dairy na maneno ya nyama is one of the priority projects ya agriculture ya serikali ya William Ruto. Asinsema yende ni wadabeke urija siasa na nene yuko makireko kumaragu nsemoske William Samuel Ruto kunyara kwa kwewa ekeruwe kigana inde asentinde ya kabire ekiwe kamanya kantabina 2 term. So we have many programs within our State Department for Livestock kuhakikisha tumewaletea maendeleo mashinani na nyinyi wakulima mmefaidika kabisa. Ntoe bagana because ya siasa gusamangana amasini ini tobuga terane to bahamo egere tokonye gisakieto na bana baito kiraba soro yaba gusiaba bwati yabe sa ko tioka montos besa te bwati monyo ko buonde ebesa ya Kenya se gatoya se konyo msiaba twatwaze ki president ye Kenya ga omo president naro na toreta ki kulaga omugaka Kenyatta okwete na toreta chikula moya toreta na chikula Kibaki na toreta na chikula Uhuru Kenyatta na toreta na chikula ibo toreta irechi Inkuripoti rigetaseni kia uwanjete kia Gatembe Kuraiga asinseme chiga chia gesima ejogotoka mile wadi ya gesima ebunga ya mgututu wa Masabe kaunti ya Nyamira inchego nguru kwa Polycarp Okara Bia muno mulikito Polycarp Okara hasoro botiru abali miawoigo barabe tutuge bosebe tuge ye chombe korua se kaunti ya Kisii umugasorero babwatukirwa bokonyi bwechikula chamabere elio kubakonya sugukine ligeseliobo na gokiani ugosereka kwa mabere atareke chiro asomo yega hora wano muliki obotamba samngana yobwerelia Stephen Isaboke asensemo yetisi humubasorero igobaro kyomugokobo na kumwira limbi muno muraibenso muske William Ruto asokoro gosiro ko mulikito diponi asanya arobotirwa asenchira yobwikira very good. Hasomo yega oragwa n'umuriki botambe Steve Isaboke mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati gati yabo abarayibanda bange ensemo ya ATC imbe mu kibosonge marogo bayalero habari miningo barayikigo konyeka asokonyora chikula choko gachamabere echiga kira chiko bakonya nene asokini aligesa na konyora engere yabo asumubuko eira yabeteye kuriegwa no murayi wense Dr. William Ruto. All those things have come. They have come because we align each other, we support each other. So all I can say is that let's actually follow
what the governor is doing in terms of development. Let's follow our leaders and also hold the unity, of the county and country. I want to wait. In Tumna Tokori and Tokori, Maria Mange Sana, a lot of noise. But I will see, I've never been this way. Because we're everywhere in the country. For the Kuras, we have trained farmers, several farmers actually, and several cooperatives. The ones we have received to pay for are not enough. He has a lot of words. And when the president came, he said that he wants it from Mazinani in each ward. So we are waiting for more Kuras PS so that we can empower our farmers to have money in their pocket. We'll be giving societies pesa nyingi if we can buy at around 60 per liter. Na nini, as long as pia mlinde msikule pesa ya kulima. Nguko na chinga kecho nigo kubolia kwabe kwa kuchia sabalemi koenekia nga bakinirie kerengo kyo chanu kubakonya asokonyora engeria gusichibesa chichie taroro korenganiwa ne chichiro chiense ya Kenya ingakiyeiga na bwego ne chinse chinde jeisko. For those ones guys collecting your milk lazima ikuwe safi. Hapa maziwa yawezi ingia kama aflatoxin iko, antibiotics umepea ng'ombe, hizo machine zote we have already procured. And we have the system. Kama umepea ng'ombe leo dawa ukamue, hiyo maziwa itakataliwa. Kama umepeana ng'ombe mahindi ambayo ilikuwa imeoza iko na aflatoxin, hiyo maziwa itakataliwa. Unaona? Maziwa umekamua iko na maji itakuwa imekataliwa kule. Kama umekamua na uchafu, mashini inakataa hiyo uchafu haiwezi kubali ingie. Asense mujende nigo kubolia kwabe kwa gocheso mugusi kogenderera kubwatesia serikali ya Kenya Kwanza eyirabisi unenchereyemo yoko musa amagenderero uchesa bananchi. Sasa mimi nataka niulize, at my age sijawahi ingia katika serikali. Nimeuliza hizi vitu, nimeona zimeingia. Study bomba itatengenezwa, daraja mbili itatengenezwa since memorial. Hiyo soko jua imepiga mama kutoka asubuhi, mvua kama hii na nyeshea wao, accidents, sasa wameamua itatengenezwa. Hawkers wako kila mahali tena, watu wanasema hawkers, nimesema siwezi fukuza hawkers mpaka nipate mahali kwa kufanya nini? Kwa heka. And it's being built. Simwache tu kwanza mambo ya siasa tutafanya 2027, ikifanya miezi 6 hivi, ikibaki tuone vile mambo. For now mimi mahali nitakanyaga, mahali nakutana na president. What I've seen is that those who have actually followed amangana hiyo mwendo have benefited. Let's support our. Kurega asensema ya ATC egotoke kaunti ya Kisii liana igongoro kwa Dipon Asanya. Biamuno umurikicho Dipon Asanya Hasorobaturu mwanchumo lielea na otokosera liboli lilsikula lero. Injirake huna bananchi barane kibuna amagendero haliakwamete kugendereri wale na barai barabisi ine injirake torene kibuna abananchi magendero haliakwamete kugendereri wale na barai barabisi. Tumebirangari bya wetrasi namba yesimu ya 0726447367 Yatembe TV, Facebook na Boigo YouTube. Yamatejemo korwase wode ya mawawa he kaunti ya Nyamira nigo yesokire na gusaba bukonyi heye magagayo mwanobo elenyare kakwegendelia nemerobili ya masomo ukona chingagiti ya mate yunigo ya enekiribuna nigo bayanire kiregento asabono baikiro mweli asabono baruro kubolia gochia sabara ikobakonya abiga bantu moyo bugwancha heli banyare ningo yera enekibunu mwanobo kwegendelia le nemerobili ya masomo muri kitufati gadi kisemba norobotirwa senchira yobwikira. Endoto ya baibuli abange nokorabuna abana babo basomire buya na babeire abo gusemeria maiga ya masomo abo kurende asenga yomugaka Joseph Makori nomungina Stella Mura bekenyoro Kenya Kenyomisia imeye sublocation ya Bunyenkwe 1 ewodi ya Mawawa ebunge ya North Mugirango nigo endoto y'omwana obo asirieta Lydia Kwamboka Makori oyo ogosomera ubunyagitari ase skuru ya Fafa Medical Training College. Endoto y'omwana oyo yangeire kubutokera injira asingenjo yobotaka. I pursued a grade of a C+ of 53 points, and then I managed to join at
Fafa Medical Training College, Mumias, Kakamega County. Wazazi wangu waliuza shamba. Nimeweza kusomea kutoka mwaka wangu wa kwanza hadi sasa ambako nimefika ambazo pesa zimeisha. Sasa nilikuwa nienda attachment kesho psychiatric Kisumu, but haikuwezekana sababu ya pesa zilikosa. Nahitajiwa pesa 171,000 and whereby walisema siwezi enda shule kama sijalipa hata half of it. Ndo niweze kuendelea na masomo yangu, na siwezi fanya mtihani kama sijakamilisha hilo deni. Korengana na nginaridia asirita Stella Mora nigo akwerera buna igo abeirega gwetera ubugima ubube ase okubasomia abana baye gwetera ase okonia chinyeni nabo igo umuga koye Joseph Makori oyenere obeirega gusomia abana baye gwetera ase mirimo ya mchenko nigo basabiro bokonyi asekeria buna nigo baonirie kira ekemo erio abana baiga babe bagosoma imbate balance ekera ngwaka kiro mwaka nkwerwanirira igonkoru 200 ika na skuru ale ne private ngote mase nkonyara bokumatindi koria unande ga no nyumba na echumbiero omwana ona atemira ase nkonyara egere na ncheta chikome menyo bugimo bonkomenya oikero mwako gatatu kosoka guchi bono iga gaki maneno ona tigaba kune abaigorire chinchera kaki mundu useri omwana oyo siku abone takwenda attachment haki tuokorera nyuma taba machara haki mwana biye korerire tabu ati marembe mwana biye korerire twachire koriya abayimba haki nane nyasa otebire iga sije tabu kemerengani nabali bakorigereria batakana tibagotibwa eamateye nigo bono batameire abarai na boigo abo moyo muya wesona negati erio babakonye ebitoki erio mworoki woyo igaridia agendererie nendoto yae yokoba umunyagitari asamatuko arebosio une boigure omugano yo mwana resira mono mongina yoro murugyo na resire amaene na temire gotema asengo nyara akini gona abirenga na iseiru kini gona asabire asoma yebo wanja monkonye egero mwana yande gokorera ndoto yaye egere nerachi gokonyunde nerekonye bona gakina kira sabara ibaminto monkonye egero mwana ya akorire timpati gasinde ngokora egasi ngokora kabarua gakeka muchengo itukorinde nimbwa itukorinde timbwati na batemire bokesia ikirega bona gakina asinyiru bona nachire gakia sokorera gocha sabara ibaminto monkonye umurai ntubwato mugabano ito amusiki mwomi akina sabi gocha sore ondorera mabiro onkonye choasinya muko yoro mwemupi akira sore gaki na yonkonye asicho Jerusalem manyi na akira sapeli musoro mwemusie ntubwato ko mugeni akimwese simure na chire paka bibasi bako buri taratura gaki asowa moyo bwanja monkonye umwana uyo gegera akora matemaya egane achugwesukia na asuki nunde nere hiko ripota regetembe koraiga se kenyoro kya nyakenyo mesia ekyo kegotoke meye wodi ya Magwagwa ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira inche Fatigad Gisemba mno mulikito Fatigad Gisemba hasoro botiro bamenyi bekenyoro gyake mureko ritikuria rero nigo bakorokorobekana kwe muronganeri etaracha eyo hegwete nsemeyo yake mureko kurenda sobwango mono nigo borai bwo mujumbe ubwebunge yo muskobadia barongo witirase hekimbe kya NCCDF besokya na kweresire miroli babwate ukine kisemi bumachoge borabuna boigo kumurekera amagendero ase bunge yo nigo baterubuno okuibwana utabwati siasa na gukora chikokonya ugukinia bumachoge borabu mulikitogiri batkopi na robotiro asenchira yo wikira asensemo ya kimuriko ime ya umachoge wa burabu ase abantu banyarako bawe sokya kurobekanira okoba we daraje tranya ko bagekoro isigwa nabayigo okoba bube we sukuru ase rogongoro iga amarie tengoro kusamwe makoli omukachi okemoreko getumo kemoreko police station nanka noga mwana nereri aibuno konya konjeki omo simiwa padia barongo karo aliko montomia
lakini bono koranga ari advisor y'abantu bakomwadvise boroje ne taracha eteyo era ye kware beta ga ya ambire kutugwira bona ke tware kutaka asoba dia baro atoro tegwe taracha ndango kusamu gaje oyo nyandu atuka noga obati oyo to jandi turotwa tsabi ga jaga ga tengo toro secondary school mama chawa go twa bulwa engineer ba school audio tare tera ba magirang akito kore Ore te odo no estima inani. Atokonyera abana. Ukene ti omoro ndara omoiburi bwe sukuru ye kemoreko. Ama NP abana ba minto bachandegete sikoga ba kori barua bona areta banga kurchinso bona tusinya kitokora. Kurende ase chinjira cyabwa ngomono mwari umonere bwe sukuru yiga na nyako bagwe sokya nabo yigo konyara ko bakweresero boteneri bura ase sukuru yiga ni kikagendere taso bwagachi bwa Center of Excellence era ase sukuru yiga. Nche ne teacher ya Kemoreko Comprehensive School yona tenega ya senge ncho abantu batate kolete influence mbeko rusiko goche se sukuru nge sukuru yiga yekwa gajuna abantu barwete sikora kinya karato tenena akoni family sabu maenenga abantu bakwa gachaga barabamba bana ndere bombaba obuteneri bwa CDF kurwase ensemo yo mujumbe obadia barongo banya ko bagwesokya kwererangi kigenderete na siasa nyari ko bagukanywa ase kinsemo abantu bakonyora kisemi Samaria tangu James Uganda uyu butwere njomo chairman CDF umachoke ba constituency yaso mwesimi wanje obadia barongo ari muchumbe e project buneje abiko nyare kanu muntaro no enturkana because ekero tugu advertise ya tender onde bwensi nalera ikiri tender ya 5 million ko chigoro igere ya bakenya oyo ko win ya okore gas lakini loko people mbaire iye bagaliri yabo lyabene bagokora nigo bogo batuguteirare chingaki abantu banyara ko bagutumeka oswana na chinsemo asisemi chikorwegwa na batege gukora siasa asikinsemi cyo igo tiga oyo ire gasi akore gasi akore buneganiri moirora enda mangana ya kabere tige gasi yo mujumbe ekoru kabisa digere abanya kenyoro baranga maene ekere skule ye igoretu nga yesu kule ko togo chaga launching tarehe 17 tarehe 20 foundation ya be laid rero ne tariki 20 na yemo skulu ya ikira tambe nonya no yo kwagachi nyomba bwo yata kwagacha bune skulu ya gachi korengana no mobisa oteninete usora se body yo korosia chipara sensemo ya mwachoge bwaburabu oyo constituency niga erese irenga kwanyete no mushimi woito obadia barongo na bwato mugano mune pare asarikira yani tarache ya asarikira sengenju yembura igo yotoganyete mbura mune go kaiga pare inera no process tarache inera ngere mune chako ba maintain kudwaterega tembe kudwa sensemo ya Kemoreko machoge bwaburabu county ya Kisia Maritana nje Gilbert. Bemno molikicho Gilbert kopi ha sorobo churu ago ikiraga bu mwanchumu rira nigo tugochikonya rumutimo komoke kurende tutaragenda liboli leli tukuli alero ine njiraki toreneki buna abarae abananchi wese njiraki toreneki buna abananchi magenderalia kwa mete nkogenderali gwale nabarai barabisi baragaiga bagendate kuru birangerali byabo yakoro kuna moikoruba kuru nyantiringa abarayaba otora kule mono nali baranyare bakoigwa yakoro ku Gideon oinga korunya bitunwa ongesi getembe yaito asobo semibo inobuya ya magendero tayo kerumura ini chukura bono arengeretie yakoro ku nere abaraya bange batigira gukora igasi bachore siasa bachakire yakoro ku miguna korwa basichache yo hakoroku Dismas Umuga korweto no machoge bravo obrayi ebwo kwete wikata chore abrayi bare abaya oyakoroku Nyabuti Mwamba abarayi bachorire nigo bakora chi project bunechi abo batige chacha gitigwe bachake chindi gwetera obonyomba nekibesa echiabanyene oyakoroku nere chenifanyira koru Nairobi apaire agotebuna natukura
abaraya bo tibakonyara kuigwa ese omonchomo ligendera gusanga ebirengero byao ubatikana neliboli lieli tikulia lero gwitira si namba yesimi ya 0726447367 gosegetembe TV Facebook na boigo YouTube tunyoro mutima komoke tukwirana tugende nikiunga sinchira yobwikira ine kwabirwa kolya eroadshow track iyo bwate yogiriya iyo eratigwa mu musogo cyase abategereri ultimate roadshow track experience niyemo y'ubungenjo bunde kwabirwa kolya track yiga ya roadshow iyo rakolere a product launch use emisangerekano ya gisiasa brand activation use emisangerekano ya cooperative egatiye ci roadshow cinde cinyinge bono nigo twakoletere a track yibwate libagaliya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eyogiriya nigo liri ya kegema elyo licunjukire ligo kwana necinguru nabwigo likira bantabange nigo babwate ci DJ Janjere ci MC nabwigo track yana boko jitumika asobokorera live performance nigo tokorwa obokorera wito cinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoniji county chonsi imeyensi ya Kenya street yago teka babuna street ndeyonsi chingaki obunjeli bwago nebyasara byakinirwe aka esimu gwetera namba 0704765412 nyora chitrake chiga eldio oikera bantabange esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano eyu ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na boigo ngwege bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics ngwege bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na boigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering ngwege bale Electrical Installation na boigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology ngwege bale Hairdressing boigo mbwate Fashion Design ngwege bale Food Production yani Cookery na boigo Food and Beverage Production boigo mbwate course ya Driving kuchasi bali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College a college ito igere ya serikali agosomia abana chi courses cyo Burundi asama ngane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana goja neri abwate enke umwana nainde ngwancherware asabe kibasa cya serikali akirido kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibese kine kikomokonya ase akomenya esandagira akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira arekera umwana nkonyora ari kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche skuru apply loan nkonyorare karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero Burundi bachagotokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kusi obakirisi nigutara kiramba cyabo 0743480999 kusi 0782490068 ninjolero eyubwenyorero bumanyi ubumurabo konye asubugima obumakiaya
Karibu nainde umwanjumu rigerelia maraibenso musike William Ruto igoli tukolera chaka bene taro ya matukata na sorogongo rwa pwani unenchera yemo yogo chakia na boyo koroto tegatia magendro a sorogongo ruo bwana chingo kicho maraibense ni gato gia serikali yobomo ya broad based asate rubuna wetira asoko bwaterno koni go magendro agendete gwekiraniwa ase chinse muchonsi Ruto ni gate rubuna heganga ya yenene no kwene kibune serikali nsi yobora ibwaye yekiranire amagendro aliyabananchi waganiti. Mimi nimeamua ya kwamba hatutaki taifa ambayo imegawanywa kwa misingi ya ukabila na chuki na mambo ya kupiganisha wananchi. Taifa la Kenya ni taifa moja. We have enough to share amongst the people of Kenya. We do not have enough for anybody's greed, but we have enough to satisfy every Kenyan. Na ndio nimesema ya kwamba vile tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tunatengeneza serikali ya broad based, serikali ya kuunganisha Wakenya wote, serikali ya kuondoa ubaguzi, serikali ya kuondoa ukabila, serikali ya kuondoa chuki, serikali ya kuunganisha Wakenya wote na kuhakikisha hakuna sehemu ya Kenya, hakuna jamii ya Kenya itawachwa nyuma katika mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Leo nasimama hapa kusema broad based imetufanya tukawa na maafikiano na tukawa na suluhu ya mambo ya mashamba na suluhu ya matatizo mengine ya taifa letu la Kenya. And I proudly say we are committed to making sure that broad-based government delivers to the people of Kenya. That is the spirit of unity, the spirit of working together, ndio itatusaidia twende mbele kwa pamoja. Ekereki umuraibense niga muchira baraibense moyo kwamerelia serikali asate runa igo barorekanire bakubabaga bana injia sekerengo kyobogesaku igenda tairune kyo ne kerenge kamogyo kwene kibuna barayabo babwati agenda chinde chonsi cha magendro utuboigo nigate runa bana inchi nigo babonete bachora habarayi babwata maroro ya magendro raibense nigo boigo agikeria ekorwa kyoboitio musubatire chubandeto yochorete tatu yaye asabete kagusaganwa aboigo goitwa. Wale mambo yao ni matusi na ukabila na chuki na kutuita majina, lakini mimi nataka niwaeleze haya yote, kutuita majina, matusi, ukabila haiwezi kututisha, kwa sababu tumeamua Kenya tunatembea kwa pamoja, na kila kiongozi anapimwa sio kwa matusi, anapimwa sio kwa ukabila. Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya, na ile mpango akonayo, na ile track record akonayo, na ile maono akonayo. Ni kweli ama si kweli? For those of you who are visionless, the people who are agendaless, the people who have no vision for our nation, the people who have no plan for our nation, the people who have no agenda for our nation, you will not divide our nation using ethnicity. You will not divide our nation using hate. Hiyo mnafanya, the hate you are spewing. I want to tell you, one day you will answer for the tribalism you are perpetuating in Kenya, for the hate you are perpetuating in Kenya. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo umefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja mutajibu. Na Kenya hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki, mtuuzie blackmail. We are telling you, we will not allow you to blackmail anybody in Kenya. Mokonyi wa muraibense Profesa Kithure Kindiki hoyuwa igwikirana setariyo
igagendera kumwakiriko kumuraibe nsomusike William Ruto kubwatikana ali abatabuna nigagenderere gwikirani chire chabete gakulira wananchi ukwana chinga kichu kindiki nigo atebirubuna igangenene ya serikali nigegendete kwene kibuna wananchi konyora bale hamagendero asaruro kubuli bucha saba wananchi kwene kibuna bachibale kumuraibe nselibaga asentunda ya kabere yoburai. Mr. President, I congratulate you for delivering on the promises you made to the people of the coast, for abolishing vetting on identity cards that was discriminatory, for returning the operations of the Port of Mombasa to Mombasa, for making sure that the coast is part of the development program of our country. And today we are here not to ask the land question, but to provide the land answer and the land solution. Kwa kushukuru wewe kwa kutuunganisha kama Wakenya bila kujali vyama vyetu vya siasa na dini zetu na maeneo yetu. Mimi nakushukuru kwa hii program ama huu mfumo wa serikali ya mapana na marefu, broad based government, ambayo imetuleta pamoja watu ya UDA, watu ya ODM na watu wa vyama vile vingine ambavyo ni vyama tanzu. Mimi kwanza nataka nimpongeze rais kwa sababu hii mambo ya ardhi imezungumziwa miaka mingi. Mwaka wa 2022 Rais Ruto wakati alikuwa anatembea hapa Pwani, kuna maneno alisema ikiwemo mambo ya ardhi. Akasema operation ya bandari itarudi hapa Mombasa, ikarudi. Akasema vile vile ataboresha uchumi samawati. Hiyo kazi ya uchumi samawati inaendelea. Ilianza na Waziri Mvurya na sasa Waziri Joe anaendeleza. Na akasema atatoa ile vetting ya mambo ya vitambulisho, ikatolewa. Na mwisho akasema ya kwamba ataanza program ama utaratibu wa kutatua shida ya uskwota hapa Pwani. Ikigambiro kinene kia Embu nigo giatugutirari kinagio kwamererwa gochorwa kwa yabuno mujumbe webunge ya Mbeere North leo wa Mutende urengana nina chianyarage kurwego nikigambiro kiuri tukura rero igekoro kibuniki nikyo kiabwate obusaidi bwaisaine magayo kurwego kwena chiyo wa Mutende nigo akirikigambiro kiumbuye muno asokorera obwene nubwasyoku nabo igasaka mbuye muno ujasaba nanchi bebunge ya Mbeere North asoko mochora buno mujumbe asalira yugo chiwikirania magendero ase bunge yo. Mimi leo wa Mutende koti imeangalia ushuhuda wote ulioletwa na koti ikaamua kwamba leo wa Mutende alichaguliwa kihalali. Mimi nilishinda hiyo uchaguzi. Mimi sikuwa na shaka. Mimi nilijua Mungu ambaye nimeombewa sana na wa supporters wangu, watu wa Mbeere North, watu wote ambao ni watutam, ambao wanajua sisi kazi yetu ni maendeleo, sio kelele, sio matusi na sio kujipiga kifua. Sisi ambao tunanyenyekea kwa Mungu na tunaomba kura kwa amani, sisi tulishinda vizuri na kwa haki. Mimi nilishinda. Nashukuru sana na niambie watu wa Mbeere North, asanti sana kwa maombi yenu. Timu yangu ya mawakili, asanti kwa kazi mzuri, na Wakenya wote kwa kuniombea. Kama wanataka kudanganya ndugu yangu twende tena appeal, mimi niko tayari, lakini niko tayari pia tukae chini na wazee na tuseme kwamba 2027 haiko mbali, yeye ajipange na mimi niendelee kufanyia watu kazi, tukutane na kwa debe ya 2027. Hiyo ndio haki. Na sorobotero monchomo lira nongwikira mwelio wa mwana maye ye kionga chinsebere chabo no butuko kulende chikoraga chinsenye ningira nenkomanya senchura yo wikirano literane serious nyakundi asense melio manyiryo igalenge Wilson Makule magaye kamera igalenge Wilfred Matundura oyoneki chibichana mulio yago chira senchura yo wikirano igakorokwa DJ Atsani nagusabiro twarubuligerelia urubya.
Bagaka ninjo ninjo etembe ninjo dorome mangana man bagina ninjo aya makumba aya alikono gweto yono kukwara bunga bona yekerage yaya makumba ekumbe mwasensema ora teliroji tiga kubo kudiona kugara ngabona ngoli kana yo gino yaya inkiora ya tolikende aya makumba ekumbe mwasensema ira nanse gende onye nkwana odotebia tuira nense twekei na ndi tuororobe toba abalemereria tiona gwe togo osanga ngeke nayo konyara karoke no sino moengoli oli ndikereti ayo moengoli we pikipiki ayitali entere ba no moengoli omoengoli oli we chigari ayo bono ukono gwekora ngabona ayo likeme yaya na ro robo mukoro ntogiche nere ngoro nero mayete tiona gwe kumbira abantu abo ngabona ekengo korega nayo okore na kikene ngeli oji okora makumba dare kumbe masense maboli sa eora teliroche dara bune sasati sasati roje goje ya iteacha na magene bitu na kerege sasati yaranze buya magena ali yako na gwetuke kabuna aligena ya kwa kroba ni uneura kwagenda lakini sasati ero itigere nende yarambuka nabo iko no mugusia tebete Bagaka ninjo ninjo etembe ninjo dorome mangana man bagina ninjo